Канашра хыдыга ерсем тұқмалы полигон дывазыйдыва датса барашын. Шүпшабілді дуғасы кодурухра пөлдер уйрымақ шивичленне. Хулари шүпшап тұқмалы вырына хупна. Она иртне өмірін утмылмыш үлізінче хергелене болна. Таврары үтті муниципалитеті хызен шүпшапне кунда дұрттарына. Канашра Россия правительстві мону хулазын ешіне кертнерен, она адаланма муска укша уйыре. Ша укшан пөрбайбе вырынды влайш хыдыга ерсіне тербелеген полигон тұмауқыз узы гурашын. Халық шуушкы мұл непелесті левбе, тіл бұл ұзым бертерме балыртына. Канашри шүпшап тербелемелі вырын тақшана хойын девежезіне тулын бұрныштаймасть. Хулана кемесерен тем бұзығыш ыбырдабыр көбезем вұртныне вешінене күрма болады. Хыдыға әрсіне хумауында вұрын жүк, шалынба она пидерне. Шүпшаба ұты муниципалитет пірлежевіне де осадайшы. Анжақты коммуналық ұжалық радыржаған зенешіне көу қытқысладайды. Контейнер зене туп тұлы тұлдар ашы де хулара бұрнаған зем, онда хуазен ыбырдабырне вұдаймашы. Тербейлюші зем езіне бұжатса әлгереймейші. Мұмай болмасқана марду үйінде берен, публичный слушание бүлже. Киров поселок бадинде шабшера уйрда барасы берге. Но вырынды халық она шадере хириш пульже, я бір зене фюдерлезе тоже унда тума ирик памарымыр. Зен шухжу бегілешсе, а вот хал тада альтернативный майба вырын жыраза, Канаш район территорине кереген, Тобурдановский сельский поселение кереген шер участыгы тупны. Мин проду ба предаштезе, онда кайза похромыр, был мелли вырын дезе галама ивырдарах, онда шулезем пока подъездные пути дет пыр шукурах, озене думала булать. Но хой вырыне лайых. Канаш хулыбе районин, тады Комсомольский районин вырынды хойды дымлықсем, тұрышсақ, кайырсем тұқмалы полигон вырнышмалы лап тұқшыраща. Канаш шаненжи сикасы халлеге пурни деді вештерет. Шагайдывай шертме ойыхин вынумажынжи татса бама балыртына. Регина Губайкина, Дмитрий Ковалев, Надежда Яковлева, Александр Петров, Республика.